Ukraina istihbaratınıñ deñiz dronları Qırımnıñ ğarbiy yalılarında qorçalav qamaçavını keçti. Bu, Ukraina istihbaratınıñ yayınlağan Saturn 498 leyhasından rus buksiriniñ yoq etilgeni videoda körüne. Aqmeçit civarlarında bulunğan Pan gölünde patlama saba saat dörtte eşitildi. Buksir ğayet adiy, amma gölge kirişni qapatqan qorçalav qoralarına diqqat etmeli. Magura V beş ekipajsız dronnıñ kamerası birinciden ögünde bir qayıqnı kördi, bir qaç saniye soñra ise diger Magura patladı. Soñra ekipajsız deñiz dronı yavaş-yavaş qorçalav qoralarına yaqınlaşa ve tar keçitten Pan gölüne kire, anda rus buksirine ücüm kerçekleştire. Сьогоднішня операція, в тому числі, стала можливою в результаті спочатку прориву морських фортифікацій, які будував ворог, а потім уже знищення чергового судна. І так відбувається щоразу. І це Заркуніков, і Сергій Котов, і ті самі тунці, які нещодавно пішли на дно. Їх всіх захищали. Їх захищали з неба, їх захищали морськими фортифікаціями, інженерними спорудами, стрілецьким вогнем. Ukraina istihbarat hızmetiniñ temsilcisi Andriy Yusov degenine köre, Gruppa 13 mahsus bölükten Magura operatorları özüni daima mükemmelleştire. Bundan da ğayrı, duşmanğa daa da büyük zarar berilmesi içün ekipajsız dronlar daima modifikatsiyadan keçe. Тому це постійне змагання, і в цьому змаганні на Чорному морі Україна і воєнна розвідка наразі впевнено перемагають. Qayd etmeli ki, Pan gölünde Çernomorneftegazıñ mahsus limanı yerleşe. Bu müessiseni ruslar Qırım işğal etilgeninden soñra zapt etti. Ücüm Aqmeçit yanında ve Tar körfezi civarlarında oldı. Anda bir qaç kün evelsi ruslar KS 701 Tuna tarzında eki qayıqnı coydı. Bundan evel ise Mangust leyhasından daa bir teftiş gemisi yoq etilgen edi. Bu qorçalav qoralarından keçmek büyük bir muvafaqiyettir. Aynen bu kibi qorçalav aletlerinen ruslar Aqyarnıñ esas körfezini qapattı. Ve büyük ihtimal, olarnı da Novorossiyskte de qullanalar. Anda Ukraina saldırılarından eñ degerli rus gemileri saqlana. FSB, eki terrorist-putperest cezalandırılğanı aqta esabat bere. 12 ve 14 yıl apis cezasını Qırımnıñ işğalci mahkemesi eki er adamğa berdi. Olar, sanki dersin, Aqmescitte ortodoks kilsesini yoq etmege planlaştıra ediler. Rus quvetçileri mabuslerniñ ortodokslarnı yoq etmege ya da olarnı putperestlikke çevirmege niyeti olğanını bildirdi. İşğalcilerniñ iddia etkenine köre, bir er adam teraktlar azırlay edi ve bunıñ içün arqadaşını da celp etti. FSBniñ ötkergen tintüvi neticesinde beklenilgeni kibi, er adamlarnıñ Ukraina ve qırmızı qara bayraqlarnen fotoresimleri ve Vatanperver Ukraina şiarlarınen kâğıtlar tapıldı. Mabuslerniñ isimlerini FSB açıqlamay. FSBniñ beklegeni kibi, Emine Zekeryayevağa Quran dersini bergen qabaatlav şaatı onıñ aqqında menfiy bir şey aytmadı. Bu aqta advokat Emil Kurbedinov bildirdi. Mahkeme diñlevleri İslâm Terek rayonınıñ işğalci mahkemesinde keçirildi. Anda qadınğa qarşı açılğan çaqmama davasını közden keçirmege devam eteler. На мой взгляд, она каких-то таких показаний, изобличающих в какой-то там преступной деятельности, меня она не дала, у защиты к ней вопросов ну, не было, да, так скажем. Потом прокурор начал оглашать материалы дела, огласил в судебном заседании все материалы дела, которые он считает являются доказательством вины Эмине, и объявил о том, что представление стороной обвинения доказательств окончено. FSB 25 yaşındaki Emine Zekiryayevanı 2016 senesi beraber tasil alğan Ukraina vatandaşı bir qıznen mesajlaşqanınen qabaatladı. İşğalcilerniñ iddia etkenine köre, Zekiryayevanıñ laf etkeni qız Suriyede buluna ve sanki dersin terrorizmnen alâqası bar. Bu sebepten yedinci avgust 2023 senesi rus quvetçileri qıznıñ evine tintüvnen basıp kirdi. Amma anda iç bir şey tapmadılar. Advokatqa da tintüv vaqtında içerige kirmege izin berilmedi. Yaqında bizim halqımız, milletimiz öz ana-Vetanından sürgün etildigine 80 yıl olduğını o matem dualarını geçirdik. O da bütün halqımıza adaletsizlik yapılan facialı bir kün edi. O künleriñ de bugün de gene devam olıp duruy. Bizim halqımızı gene de qorqutma peşinde, adaletsiz yapmaq peşinde gene o şeyleri tüşüneyler. Buña oşağan davalar 5 qırımlığa qarşı açılğan edi. Emine Zekiryayevadan ğayrı Ridvan Umerov, Ayder Kadırov, Ayder Ablâkimov ve Enver Topçı de qabaatlandılar.